teraka andresatra amizay anao e amizao ty fotoagna anao e impossible ave tsy langazinao e raha jiaby zalahe ainy atao e zaka jiaby manafô possible aminao e vous êtes vainqueur plus que vainqueur vous êtes meilleur manotra nono bandre Mandresy impossible miara-mi faly miara-mi ravoravo antsika miara-mandresy isika miara-mandresy oazao e Mandresy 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 Mankatu Mandresy tenini yawe Mandresy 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 azadi munao zasinao mandresy ny impossible